Sæli, þetta er Óli Björn Kárason og þetta er hlaðvarsþáttur minn sem er alltaf til hægri. Mér finnst alltaf ágætt að halda hlutum til hægri og rifja aðeins upp það sem gerst hefur, ekki síst á sviði stjórnmála. Halda til hægri sögunni. Og þessu sinni ætla ég aðeins að rifja upp nokkur atriði úr tíð vinstri stjórnarinnar 2009 til 2013. Ríkisstjórn Samfylkingar og Vinstri Grænna sem var undir forsæti Jóhönnu Sigurðardóttur. Það var ríkisstjórn sem stundaði baktjaldamakk við umsókn að Evrópusambandinu. Ætlaði að breyta fiskveiðistjórnunarkerfi með samningum fyrir luktum dyrum. Þetta var að minnsta kosti dómur Árna Páls Árnasonar, fyrrverandi formanns Samfylkingarinnar og áður ráðherra í sömu ríkisstjórn. Þennan dóm felldi Árni Páll í bréfi til félaga sinna í Samfylkingunni 11. febrúar 2016. En eins og hlustendur kannski munnað þá tók Árni Páll við formennsku í Samfylkingunni þegar að Jóhanna Sigurðardóttir stíg til hliðar. Árni skrifaði meðal annars: Flokkurinn sem var stofnaður ný vinnubrögð, íbúðalýðræði og almannarétt lokaði að sér og forðaði samtal og neitaði þjóðinum aðkomu á stórum ákvörðunum í þjóðaratkvæðagreiðslu. Þetta bréf Árna Páls veitir ákveðna innsýn í störf og stefnu vinstri stjórnarinnar og ekki síst vinnubrögð Samfylkingarinnar. En í stað samstarfsyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar sagði að hún ætlaði að leiða til öndvegis þar sem hún kallaði ný gildi jöfnuðar, félagslegs réttlætis, samhjálpar, sjálfbærar þróunar, kvenfrelsi, siðbótar og lýðræðis. Það voru gefurinn fyrirheit að ríkisstjórnin myndi beita sér fyrir opinu stjórnsýslu, auknu gegnsæi og lýðræðis umbótum. Þegar litið til baka verður með engu móti hægt að halda því fram að ríkisstjórn Samfylkingarinnar hafi verið mjög upptekin við að vinna að hinum nýju gildum í stjórnsýslu sinni. Viðbrögð ráðherra, til dæmis við niðurstöðum dómstól og kærunefnda, voru það minnstakosti ekki í takt við hástemdar yfirlýsingar. Baktjaldamakk og fundir fyrir luktum dyrum voru ekki aðeins í Evrópumálum eða í misöfnuðum tilraunum til að kollvarpa fiskveiðistjórnunarkerfinu sem Össur Skarphéðinsson líkti síðar við járnbrautaslys. Forsætisráðherrann Jóhanna Sigurðardóttir gagnrýndi einstakling fyrir að sækja rétt sinn fyrir dómstólum. Umhverfisráðherra taldi rétt að breyta lögum fyrst dómstólar komust að niðurstöðu sem honum voru ekki þóknanleg. Ríkisstjórnin fór í kringum ógildingu hæstaréttar og kostningum til stjórnlagaþings með því að skipa stjórnlagaráð á grunni ólöglegra kostninga. Og þegar að forsætisráðherra sem jafnframt og ráðherra jafnréttismála var talin hafa brotið lögum jafna rétt kynjana var slíkt hunsað og sagt að faglega hafi verið staðið að verki. Og þessi ríkisstjórn undir forustu Samfylkingarinnar hófst þegar handa við pólitískar hreinsanir í embættiskerfinu. Í verkefnaskrá sem ríkisstjórnin gaf út leið og hún tók við völdum í febrúar 2009 var gerð skilmerkileg grein fyrir því að ráðast skildi í skipulagsbreytingar á stjórnkerfinu. Sérstaklega var tekið fram að skipt yrðu yfirstjórn Seðlabanka Íslands og lögum bankan breytt þannig að ráðin yrðu einn bankastjóri yfir bankan. Þá yrðu gerða breytingar á yfirstjórn einstakra ráðuneyta. Engin fór í grafgötur með að raunveruleg ástæða þess að ríkisstjórnin taldi það forgangsmál að skipta yfirstjórn Seðlabankans var persónleg óvild forustumanna stjórnarinnar í garð sitjandi seðlabankastjóra Davíðs Oddssonar. Aðeins fjórum dögum eftir að Jóhanna tók við lyklavöldunum í forsætisráðuneytinu lagði hún fram frumvarpi breyting á lögum Seðlabankan. Frumvarpið var samþykkt sem lög frá Alþingi
26. febrúar 2009. Með lögunum voru stöður sitjandi seðlabankastjóra, það Davíðs Oddssonar, Eiríks Guðnasonar og Ingimundar Friðrikssonar laðar niður. Áður en Jóhanna lagði fram áður nefnt frumvarp, skrifaði hún bankastjórun seðlabankans bréf þar sem hún óskaði eftir því að þeir segðu af sér. Í bréfinu sem var dagsett 2. febrúar var bent á fyrirhugaðar breytingar á lögum en með þeim verði embætti þeirra lögð niður. Jóhanna sagðist vilja kanna hvort vilji sé til þess af yðar hálfu að byggjast lausnar frá embætti nú þegar og leggjast þannig á sveif með stjórnvöldum í viðleitni þeirra til að endurvekja trúverðuleik og traust á Seðlabanka Íslands enda megi ætla að mannabreytingar einar og sér getur verið til þess fallnar. Bankastjórunum var boðið til viðræðna við stjórnvöld starfsloka greiðslur er takið mið af þeim réttindum sem þeir eigið sanga 34. grein laga réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins. Ingimundur Friðriksson fjelst á beðni forsætisráðherra en Davíð Oddsson og Eiríkur Guðnason höfnuði henni. Í svarbréfi til Jóhönnu Sigurðardóttur sagðist Davíð aldrei hafa hlaupist frá neinu verki sem hann hafi tekið að sér og hann muni ekki gera það nú. Davíð gagnrýndi málsmeðferð forsætisráðherra og fór hörðum orðum frumvarpið sem hann taldi illa undirbúið. Seðlabankastjóri sagði bréf forsætisráðherra lítt dulbúna hótun til embættismanna sem sé einstæmi ekki eingöngu hér á landi heldur einnig allan hinn vestræna heim. Hann skrifaði lög sem eiga tryggja sjálfstæði Seðlabanka og forða pólitískri aðför að Seðlabankastjórninni hafa nú verið þver brotin. Ábyrgð ráðherrans því mikil. Í bréfinu benti Davíð á að æ fleiri mönnum sé að verða ljóst að bankastjórn Seðlabankans hafa á undanförnum árum ítrekað varað við að í óefni stemdi í bankamálu þjóðarinnar og þrýst á þá sem ábyrgð báru að bregðast við í tíma. Orðrétt, skrifaði Davíð, það hjálegt að ráðherrur hópi þeirra sem hlustuð ekki og sjálf til lyfti ekki litla fingri til að stemma stigu við því sem var að gerast skuli nú ganga fram með þeim hætti sem hún gerir. Davíð hélt í fram að forsætisráðherra hafi tekist að flæma Ingimund Friðriksson úr Seðlabankanum mann sem sé táknmynd fyrir ærlegan, traustan og gegnum vandaðan banka og embættismann. Og Davíð hélt áfram, verði sá gjörningur sá eini sem upp úr ferli Jóhönnu Sigurðardóttir stendur sem forsætisráðherra að flæma vammlausan embættismann úr starfi sem hann hafði stundað af óvenjulegri samviskusemi og dugnaði, þá á hún alla mína samúð. Davíð taldi ljóst að persónlegt hatur í sinn garð hefði valdið því að einni væri sótt að samverkamönnum hans innan bankans, þeim Ingimundi og Eiríki. Heift út í gamlan pólitíska andstæðinga sem einhverjum finnst þeir eiga óuppgerðar sakir við má ekki blinda fólk svo að það get ekki séð einni mikilvægustu stofnun landsins borgið með því að hafa laga umgjörðuna hana vandaða og unna í sæmilegri sátt jafnt innan þings sem utan. Framganga gagnvart bankastjórunum þremur er eitt dæmi hvernig forusta samfylkingarinnar lék á hinnu pólitíska skákleiksviði. Hún gaf óhyggað út yfirlýsingar, glemdi þeim og gekk síðan fram í valdastöðu þvert á eigin orð. Í umræðum breytingar á lögum Seðlabankan árið 2001 hafði Jóhanna þannig áhyggjur af sjálfstæði bankans, bankastjóra Seðlabankans, þar sem forsætisráðherra á hverjum tíma gæti rekið hann ef hún sýndi svo. Orðrétt sagði Jóhanna, 2001, þetta getur varla þýtt annað á mæltu máli, en að ef bankastjórinn fer ekki einu öllu eftir því sem forsætisráðherra segir, eigi hann á hættu að vera látin fjúka. Eðlilegri stjórnsýsluhættir væri á bankaráði, réði sjálft einn bankastjóri sem bæri ábyrgð gagnvart bankaráði, sem gæti þá látið hann fara ef hann væri ekki starfinu vaxin. Frekar en að hann sé háður duttlungum
og geðþótta ákvörðunum ráðherra á hverjum tíma. Allagan að bankastjórunum olli gremju meðal starfsmanna Seðlabankans. Hallgrímur Ólafsson formaður starfsmannafélagsbankans skrifaði grein í morgunblaðið 4. Febrúar þar sem hann hélti fram að fréttaflutningur hafi verið á einn veg og eineltið beindist fyrst og fremst að Davíð Oddssyni. En engin rifju upp hver benti fyrstur manna á gegndarlausa græðgi sjálfstökumanna á ofurlaunum, hver benti á hættuna og samþjöppun valds og eignarhalds auðmanna og hringa eða hver benti einna fyrstur á falska viðskiptavild meðal stórra skráðra fyrirtækja. Það tók nokkuð lengri tíma að afgreiða lagabreytingarnar sem ríkisstjórnin stendi að Seðlabankann. Á meðan beið nýr seðlabankastjóra hótelherbergi eftir að unnt væri að setja hann tímabundið í starf seðlabankastjóra samkvæmt nýjum lögum. Sven Harald Okkart var settur seðlabankastjóra daginn eftir að frumvarp forsætisráðherra var samþykkt. Morgunblaðið taldi ráðninguna á nýjum seðlabankastjóra af hinu góða. Val ríkisstjórnarinnar á seðlabankastjóra til bráðabirða væri snjallt. Í leiðarablaðsins 28. febrúar 2009 sagði að Sveinn Harald Okkart uppfylli allar þær kröfur sem gerðar væru til seðlabankastjóra menntun og reynslu. Ritstjórn Morgunblaðsins undir forustu Ólaf Stephensen hélti fram að hinn nýji seðlabankastjóri gæti gengið beint til verks og óskaði eftir því að hann fái til þess vinnufrið. Orðrétt sagði í leiðaranum, stjórnarandstaðan á alþingi leggst vonandi ekki í fleiri lagakróka til að véfengja að rétt hafi verið að ráðningu hins nýja seðlabankastjóra staðið. Kostirnir við að fá útlendingi starfið að minnsta kosti skamman tíma liggja nefnilega í augum. Sveinn Harald var ekki skipaður seðlabankastjóri heldur settur til bráðabirða eins og áður segir. Í 20. grein stjórnarskrárinnar segir að engan megi skipa embættismann nema hann hafi íslenskan ríkisborgararétt. Þá skal embættismaður vinna eið og drengskaparheit að stjórnarskránni. Efasemdir voru því uppi að hægt var að setja erlenda ríkisborgara í embætti og Sigurður Línda lagaprófessor taldi að vafi nyrði þeimun meiri sem viðkomandi sæti lengur í embætti. Aldrei reyndi hins vegar formlega á hvort setning norsk manns í embætti seðlabankastjóra gangi gegn ákvæðum stjórnarskrár. Sama dag og leiðarahöfundur Morgunblaðsins óskaði eftir að stjórnarandstaðan beitt ekki fleiri lagakrókum greindi blaðið frá því að Jens Stoltenberg, forsætisráðherra Noregs, hafi verið fyrsti gestur hins norska seðlabankastjóra. Haft var eftir Stoltenberg að norsk stjórnvöld hefði bent á Okkart. Norski forsætisráðherrann og Okkart eru gamlir skólafélagar auk þess sem þeir höfðu starfa saman innan verkamannaflokksins. Morgunblaðið hafði það eftir Okkart að hann vonaðist til að starf hans sem aðstoðar fjármálaráðherra Noregs frá 1990 til 1994 og seta í efnahagsráði norska verkamannaflokksins systurflokks samfylkingarinnar til ársins 2000 styrna. Markmið samfylkingarinnar var að í seðlabankanum sæti og stýrði maður sem væri flokknum pólitískt þóknanlegur. En samfylkingin gat í besta falli gert sér vonur að hægt væri að komast tímabundi fram hjá ákvæðum stjórnarskrár að ekki gætu aðri gegnt störfum embættismanna en íslenskir ríkisborgarar. Því var nauðsynlegt að til lengri tíma væri íslenskan borgara að ræða. Jafnvel áður en hinn nýju lög Seðlabankann tóku gildi og hinnir gömlu yfirmenn yfirgáfu höfuðstöðar bankans hafði nafn Más Guðmundssonar verið nefnt ofinbeilega. Slíkt var ekki óeðlilegt, enda hafði hann verið lengi aðal hagfræðingur Seðlabankans, talinn ágætis vinstrimaður og með rætur í róttækum hreyfingum. Már var á þessum tíma aðstoðar framkvæmdastjóri pening og hagfræðisviðs Alþjóða greiðslubankans. Í samtali við Viðskiptablaðið 10. febrúar 2009
sagði Mára að það myndi hafa áhrif á afstöðu hans til embætti seðlabankastjóra hversu breið sátt honum sýndist að gæti skapast seðlabankan í framhaldinu. Einnig muni persónlegir hægir hans og tímasetningar skipta máli. Blaðamaður Viðskiptablaðsins spurði Má hvort stjórnvöld hafi haft samband við hann og nefnt það við hann að sagt stöðuna og svari var stutt nei. En auðvitað var það óskikja af hálfu Más að ætla að breið sátt næðist seðlabankan eftir allt sem á undan var gengið. Már var ekki óumdeildur, ekki síst vegna fyrri starfa sinna sem aðal hagfræðingur bankas. Hallgrímur Ólafsson, sem áður var nefndur, bar Má hins vegar vel söguna í fyrrnefndri blaðagrein. Sagði hann flestum hnútum kunnugur innan bankas, hann væri virtur, vinsæll og þótti góður verkstjórnandi og félagi. En Haraldur benti síðan á hið augljósa. Hitt ber hins vegar að hafa í huga að Már var einn af aðal höfundum fyrrnefndarar peningastefnu. Hún kom ekki í hús með Davíð eins og kjöldur ekki. Hér verður ekki farið yfir þann farsa sem myndaði síðan í kringum launakjör seðlabankastjóra eftir að forsætisráðherra skipaði Má Guðmundsson í embættið í júní 2009. Már fékk hins vegar að kynnast stjórnsýslu samfylkingar ríkisstjórnarinnar að eigin raun. En bankastjórar seðlabankans voru ekki einu embættismennirnir sem ríkisstjórn samfylkingar og vinstri grænna taldi óæskilega. Hendur stjórnarinnar voru bundnar samkvæmt lögum seðlabankan og ekki mögulegt að koma bankastjóranum frá nema með þeirra samþykki eða lagabreytingum. Mun þægilegra og auðveldara var að koma öðrum embættismönnum frá, þótt ekki væri nema tímabundið. Í fyrstu vikunni var lagt til atlögu við tvo ráðuneytisstjóra. Öðrum var komið í sérverkefni og hinum var skipað í frí. Það liði ekki margar klukkustundir frá því að Jóhanna Sigurðardóttir tók völdin í stjórnaráðinu þangað til að hún var búin að knýja Bollaþór Bollason ráðuneytisstjóra til að stíga til hliðar. Ragnhildur Arnoldsdóttir var sett ráðuneytisstjóri í stað Bolla og hún skipuði embættið í júní 2009. Bolli Þór hafði átt farsalan feril sem embættismaður. Hann var hagfræðingur hjá Þjóðarstofnun frá 1975 en skipaði skrifstofustjóri efnahagsskrifstofu fjármálaráðuneytisins árið 1987. Árið 2004 skipaði Halldór Ásgrímsson forsætisráðherra Bollaþór sem ráðuneytisstjóra í forsætisráðuneytinu. Engin efnisleg rök hafa komið fram til að skýra ákvörðun að víkja Bollaþór úr starfi. Baldur Guðlaugsson ráðuneytisstjóri fjármálaráðuneytisins var heldur ekki náðinni hjá hinni nýju stjórnarhennum. Hann hafði verið ráðuneytisstjóri frá því í nóvember 2000 en Steingrímur J. Sigfússon ákvaðum leið og hann tók við fjármálaráðuneytinu að senda Baldur í leiði. Og Baldur átti ekki afturkvæmt en hann var á árum áður virkur í starfi sjálfstæðisflokksins. Í stað Baldurs var Indriði H. Þorláksson settur ráðuneytisstjóri en hann tók síðan virkan þátt í gerð fyrstu ISF-samningana og blandaði sér mjög í þjóðfélagsmál með skrifum í blöð og netmiðla. Indrið var síðar sérstakur ráðgjafi fjármálaráðherra í ríkisfjármálum og þá sérstaklega í skattamálum. Ríkisendurskoðun er sjálfstæð stofnun sem heyri beint undir Alþingi og var ekki sérstaklega hátt skrifuð hjá forráðamönnum vinstristjórnarinnar. Aðhald af framkvæmdavaldinu er helsta hlutverk ríkisendurskoðunar. Ríkisendurskoðun er því einn mikilvægasta stofnun landsins og forsenda þess að Alþingi og almenningur geti veitt framkvæmdavaldinu nauðsynlegt aðhald. Engu skiptir hvaða ríkisstjórn situr að völdum. Í samræmi við lagalegar skyldur sínar setti ríkisendurskoðun ítrekkað fram alvarlegar athugasemdir og gagnrýni á fjármálastjórn ríkisins í tíð ríkisstjórnar Jóhönnu Sigurðardóttur. Þessar ítrekkuðu athugasemdir eru einu haldbæru skýringarnar á því að ákveðið var að reyna að grafa undan trúverðuleika ríkis endurskoðunar. Haustið 2012
fór Björn Valur Gíslason, formaður fjárlaganefndar og þingmaður Vinstri grænna fremstur í flokki í gagnrýni á stofnunina. Ríkisendurskoðun var gefið að sök að hafa dregið úr hófu að skila skýrslu kaup á fjárhags upplýsingakerfi fyrir ríkið. Kastljós Ríkisútvarpsins fjallaði ítarlegum drögin að skýrslu ríkisendurskoðunar sem fréttamenn höfðu komist yfir. Það var ekki deilt að vinnubrögð ríkisendurskoðunar við skýrslugerðina voru ámælisverð. Undir það tók Sveinn Arason ríkisendurskoðandi þáverandi. Það merkilega við harða gagnrýni formanns fjárlaganefndar var að hann hafði í 3 ár haft vitneskju að drög að skýrslunni væru tilbúin. Björn Valur gerði ekkert til að fylgja málinu eftir fyrir að ganga þurfti frá fjáraukalögum ársins og fjárlögum komandi árs. Hann lýsti því yfir að fullkomin trúnaðabrestur væri gagnvart ríkis endurskoðanda. Að frumkvæði Björns Vals ákvað meiri hluti fjárlaganefndar að óska ekki eftir umsögn ríkis endurskoðunar á fjáraukalögum. Skýring formans fjárlaganefndar stenst hins vegar illa skoðun. Vandséð er hvernig meirihluti fjárlaganefndar gat komist að þeirri niðurstöðu fyrir hönd Alþingis að trúnaðabrestur væri fyrir hendi. Ástæður meirihlutans voru aðrar. Það var verið að beina athyglinni frá fjáraukalögum og fjárlögum. Leið var hafin undirbúningur að því að draga brottin úr þeim aðfyrslum sem forráðamenn ríkisstjórnar óttuðust að ríkis endurskoðun setti fram við stjórn ríkis fjármála. Ríkis endurskoðandi starfsmaður Alþingis samkvæmt lögum og ber ábyrgð gagnvart því. Í annarri grein laga stofnunina segir að forsætisnefnd Alþingis geti að fengnu samþykki Alþingis vikið ríkis endurskoðanda úr starfi. Ef meiri hluti fjárlaganefndar var á því að trúnaðabrestur hafi orðið milli ríkis endurskoðanda og Alþingis bar meiri hlutanum að leggja til við forsætisnefnd að viðkomandi yrði vikið úr starfi. Í framhaldinu hefði forsætisnefnd óskað eftir samþykki Alþingis og tekið þannig undir meiri hluta fjárlaganefndar. Slík tillaga kom hins vegar aldrei fram og því ekki hægt að draga aðra ályktun en þá að pólitískan leikaraskap hafi verið að ræða við afgreiðslu fjáraukalaga og fjárlaga og tilraun til að grafa almennt undan trúverðuleika mikilvægrar stofnunar. Guðmundur Bjarnason lét af störfum sem forstjóri Íbúðalánasjóðs í lok júní 2010. Vegna pólitískra afskipta ráðherra reyndist erfitt að skipa eftirmann Guðmundar. Þá satt Árni Páll Árnason sem félagsmálaráðherra og var því æðsti yfirmaður húsnæðismála. Ásta H. Bragadóttir aðstoða framkvæmdastjóri Íbúðalánasjóðs var einn umsækjanda stöðu forstjóra og meiri hluti stjórnarsjóðsins taldi rétt að ráða hana í starfið. En ákvörðun ráðninguna var frestað og sinnti Ásta stöðu forstjóra tímabundið. Undir lok ágúst sendi Árni Páll stjórn Íbúðalánasjóðs bréf þar sem að lagði til að sérstök valnefnd yrði skipuð vegna ráðningar nýs forstjóra meðal umsækjanda var náinn samverkamaður og ráðgjafi Árna Páls. Stjórn Íbúðalánasjóðs lét undan þrýstingi ráðherrans en Ásta dró umsókn sína til baka. Niðurstaðan fékkst ekki fyrr en í nóvember og það eftir að auglýst var að nýju eftir forstjóra Íbúðalánasjóðs. Guðbjartur heitinn Hannesson hafði þá tekið við lyklavöldum í félagsmálaráðuneytinu og Árni Páll settur út í kuldan. Farsinn í kringum ráðningu umboðsmanns skuldara var jafnvel enn skrautlegri. Ríkisstjórnin ákvað að koma á fót embætti umboðsmanns skuldara. Í lok júní 2010 var embættið auglýst og sóttu nýju starfið. Niðurstaðan var svo að ráða Runólf Ágústsson, diggan félagi í samfylkingun í embættið. Fjölmiðlar og þá sérstaklega DFF fjölluðu ítarlega fjármál Runólfs og þáttöku hans í viðskiptalífinu. Skipan Runólfs var harðlega gagnrýnd og margir töldu það vafasamt að hann hefði hæfi til að gegna embætti umboðsmanns skuldara.
Runólfur tók formlega við embættunum 1. ágúst en tveimur dögum síðar sagði hann því lausu vegna þrýsting frá Árna Páli Árnasyni, félagsmálaráðherra, sem hafði legið undir miklu ámæli fyrir að skipa. Í Kastljósi sagði Runólfur að umboðsmaður skuldara gæti ekki sinnt starfi sínu án þess að hafa dyggan stuðning ráðherrans. Runólfur sagði Árna Pál hafa kvenkað sér undan pólitískri umræðu vegna ráðningarinnar og að sér þætti ekki mikill mannsbragur af því. Bankasýsla ríkisins tók því starfa í ársbyrjun 2010 en stofnunin fer með eignarhlut ríkisins í fjármála stofnunum. Elín Jónsdóttir var ráðin forstjóri í upphafi en ákvað að láta á störfum árið 2011. Staðan var auglýst lögum samkvæmt og í september tilkynnti stjórn bankasýslunar að ákveðið hefði verið að ráða Pál Magnússon bæjarritari í Kópavogi sem forstjóra. Hvorkir þingmenn stjórnarflokkana mér ráðherrar sættu sig við ráðningu Páls sem yfirmanns bankasýslunar en hann var flokksbundin framsóknarmaður. Fréttastofa Ríkisútvarpsins greindi frá því 16. október að þingmenn stjórnarflokkana vilji koma í veg fyrir að Páll Magnússon verði gerður á forstjóra bankasýslu ríkisins. Fréttastofa fullyrti að ráðning Páls hafi verið rætt í þingflokkum samfylkingarinnar og vinstri grænna þar sem engir studdu eða voru ánægðir með ráðningu Páls. Þá sagði í fréttinni, rökin fyrir því að Páll taki ekki starfið eru meðal annars þau að trúverðuleiki bankasýslunar muni skattast við það að hann setist í stólinn ekki síst í ljósi fortíðar hans sem aðstoðamaður þeirra Valgerðar Sverrisdóttur og Finns Ingólfssonar þegar þau gengdu ráðherra embættum á sínum tíma. Ríkisútvarpið staðhæfði að þrýstingurinn væri svo mikill að stjórn bankasýslunar virðist illa stætt á því að standa við ráðninguna. Einstaka þingmenn hafa meira að segja velt því upp í samtölum við fréttastofu að breyta beri lögum þannig að Páli verði ekki sætt bakki stjórn bankasýslunar ekki út úr þessari umdeildu ákvörðun. Fréttastofa Ríkisútvarpsins sagði í engu frá bréfi Þorsteins Þorsteinssonar stjórnarformanns bankasýslunar til Steingríms J. Sigfússonar fjármálaráðherra en stofnunin heyrir undir fjármálaráðuneytið. Bréfið var dagsett 13. október og þar bent á að þrjú próf hafi verið lögð fyrir umsækjendur starf forstjóra. Það persónuleika próf, mæling á hugrænni hæfni og hversu vel þeir leystu raunhæf verkefni. Það var einnig lagt eitt próf til viðbótar fyrir þá fjóra sem best stóði sig í prófunum þremur. Niðurstaðan var sú að Páll Magnússon var metinn hæfastur og samkvæmt því ráðinn forstjóri. Að auki var litið til menntunar, starfsreynslu og afar góðra meðmæla. Af þessu má ljóst vera að stjórn bankasýslunar beitti huglægu mati við ráðningu Páls. Allt í fullkomnu samræmi við yfirlýsingar forystumanna ríkisstjórnarinnar að koma skildi í veg fyrir pólitískar ráðningar en láta faglegt mat ráða. Þorsteinn Þorsteinsson benti á í áðurnefndu bréfi að ráðningaferlið hafi verið afar vandað og faglegt og stöðst hafi verið við viðurkenndar matsaðferðir og mælingar og orðrétt skrifar Þorsteinn eftir að mat hafi verið lagt á hæfiskröfur samkvæmt auglýsingu og þær viðbótakröfur sem stjórn bankasýslunar gerði til umsækjanda var sú ákvörðun tekin að bjóða Páli Magnússyni starf forstjóra bankasýslu ríkisins. Byggði ákvörðunin á hlutlægum og málefnalegum sjónarmiðum og að teknu tillit til eiginleika Páls að gegna starfinu. Telur stjórn bankasýslu ríkisins engum vafa undirorpið að Páll Magnússon hafi uppfyllt laga sem og aðrar hæfiskröfur sem gerðar voru og verið hæfastur umsækjanda starfið. Helgi Hjörvar, þá verandi formaður viðskipt og efnahagsnefndar Alþingis, gekk sérstaklega hart fram í gagnrinni á Pál Magnússon og ráðningu hans. Þingmaðurinn fullyrti að ráðningin væri hneyksli og bankasýslan væri rúin trausti.
Helgi taldi nauðsynlegt að fjármálaráðherra gripi til ráðstafana vegna þessa. Björn Valur Gíslason í fjárlaganefnd kallaði ráðninguna rugl í pistli á bloggsíðu sinni. Hinn pólitíska atlaga að bankasýslunni stjórn hennar og nýjum forstjóra hefnaðist. Stjórn bankasýslunar sagði af sér og í tilkynningu 24. oktober 2011 sem undirritu var af stjórn sagði að vegið hafi verið að trúverðuleika bankasýslunar og friður rofin starfsemi hennar. Og þar sagði orðrétt viðbrögð alþingismanna benda til þess að erfitt verði fyrir stofnununa að starfa með eðlilegum hætti að þeim mikilvægu og vandasömu verkefnum sem henni ætlað að sinna og framundan eru. Stjórnarmenn töldu að afskipti utanakomandi afla ger henni ókleift að starfa áfram á þeim faglega grundvelli sem stjórnin telur nauðsynlegt. Athyglisvert að fara yfir fréttaflutning af ráðningu Páls Magnússonar og viðbrögðum stjórnar þingmanna. Óhætt að fullyrða að ef þingmaður Framsóknarflokksins hefði staðið upp á þingi og gagnrýnt harðlega ráðningu forstöðumanns í ríkisstofnun hefðu fjölmiðlar tekið við sér og fjallaðu málið með öðrum hætti en gert var. Ef Framsóknarflokkurinn hefði verið í ríkisstjórn hefðu fjölmiðlar farið á fullt og viðkomandi þingmaður verið sakaður að reyna að beita pólitískum áhrifum til að hafa áhrif á ráðningu. Nú væri komin fram enn ein sönnun þess að framsóknarmenn beiti öllum ráðum til að tryggja aðeins þeir sem eru þóknalegir í augum flokksins fáu feitu bitana. Brynjar Níelsson, nú þingmaður sjálfstæðisflokksins en þá starfandi hæstaréttarlögmaður, gerði fréttaflutning Ríkisútvarpsins 16. oktober að umtalsefni í pistli á pressunni daginn eftir. Fjölmiðlar segist alltaf vera að berjast fyrir bættu siðferði í stjórnmálum, skrifar Brynjar og segir orðir rétt. Einhvern tíma þóttu pólitískar hreinsanir að þessu tagi bera vottum ofstæki og siðferði sem ekki væri til eftirbreytni. Eins og svo oft áður standa fjölmiðlar sig ekki í stykkinu. Það sem var fréttnæmt í málinu er að stjórnmálamenn skeyta hvorki skömmni heiður og djöflast áfram í krafti valdsins. Yfir því ættu fjölmiðlamenn og almenningur að hneykslast. Fréttamenn ættu að velta fyrir sér af hverju það gerist í lýðræðisríki í stað þess að endurvarpa gagnrýnislaust öllu því lýðskrumi sem einkennir stjórnmálin á Íslandi. Afskipti af ráðningu forstjóra bankasýslunar eru langt frá því að vera eina dæmið hvernig forráðamenn ríkisstjórnarinnar beittu afli og áhrifum á störf stofnunar eða fulltrúa hennar. Nokkrum mánuðum áður hafði verið komið í veg fyrir að fulltrúi bankasýslunar í stjórn Arion banka yrði skipaður að nýju í stjórn bankans. Hér eru rakin nokkur dæmi af fjölmörgum hvernig stjórnsýsla undir forustu samfylkingarinnar var árunum 2009 til 2013. Það er ágætt fyrir kjósendur að hafa söguna í huga nú þegar að nær dregur kostningum. En ég þakka þeim sem hlýttu. Eigi góða stundur.